Черкестан сөйлеймізгін яқшы осын байлы радио тыңлаушылар. Эфирде Республикалық радиодың Ноғай бөлігі. Баслаймыз бізім замандасларымыз деп аталған радио беруімізді. Узганимада Хараша Черкеш Республикасына Россия Федерациясының Керу-Кавказ Федералық округында Россия президентінің вакілелшісі Юрий Чайка келген еді. Юрий Чайка Манрашы Темрезов арасында екі яқлы елғы созғардылар. Оның барысында 2022 елда республикадың социал-экономикалық үрленуінің тамамлары соғылдылар. Озған мерекелі ел бізге бек етімісілі болды деп беркітпе оляқ деп белгіледі өзінің сөзінде Қараша Шеркеш Республикасының башысы Рашид Темрезов. Біз Россиядың президенті имправительствасымын салынған борышларды заманлы толтырып барғамыз. Республикадың 100 елығына регионымызда біргесек социалық объектлер ашылғандар. Бұйылдың ішінде 127 объект ашылған, олардың ішінде 97 ертелек бажарлы құлыққа кіргізілгендер, деді Рашид Темрезов. Сонымен біргесіне Рашид Темрезов Юрий Чайкамен бірге инновациялық технопарклардың ашылуында тергеді. Бүгінгі күнде Россия Федерациясының правительствасы Керу-Кавказ федералық округында сосындай проектлерді яшауға ендірілуін алдышы есап етіп салады. Бізім арамызда алимет зегенлі, ақылы, талаплы адамлар аз тұлар. Олар бізім янымызда яшайдылар. Ауылдасылар, қоңыслар, қардашылар, соларын бір сақында үйкен арыптен оқтушы ақында бізім бұңғы хаварымыз. Англичан тілден оқтушы Өлмесхан Кубековады тек Ноғай районда тұл, республикада оның тұсында да білет ағанлар, білмесе ескенлер айлақ көп. Емсақ, юзілі, татлы, сөзілі, ақылы, ярасықлы, Ноғай бекесі Өлмесхан Хусиновна білімлі, егі тамамлар көрсеткен зегенлі оқытушылардың бірісі болады. Бұғын ол Қараша Шеркеш Республикасының сыйлы оқытушысы, Түнеонлер Доға Россия Федерациясының Федерация Советінің атынан мүсіреу хат берілді. Оның яшау елі адамшілік қасиетлер ақында оның қимасы Қараша Шеркеш Республикасының сыйлы журналисті Раиса Найманова хабарлайды. Бүгін біздің хабарымыз сіздің қимасыңыз ақында біз беру әзірлейміз. Әлбетте біздің төңірегімізде кішкелей қайда бір адамдар келеді қасымызда. Сонда міне кішкелей келген бірінші мектептің бірінші класынан келген қимасыңыз Өлмесхан Кубекова. Соның ақына міне ескерулеріңізден бір өстеңіз екен қайда әдем еді, қайда оқушы еді, қайда қимас еді. Сіз мектептен алып онымен онысын педучилищеде бірге сүреде қатынасасыз. Сол әдем мақтан бізге бұны хабарласаңыз екен. Тәуелі әлімет, сұрауыңызға. Өлмесханды ақында мен көп зат айтпай болақпан, не десен оны баладан алып таныман деп айтпай болақпан. Екілінші юық қардашлығымыз бар онымен. Ава Светтен Авайы, менің атам Беттен Авайым, мені мен Ису Авай, туған әбтелісіңлілер. Сон үшін абайларымыздың қолынан еріп, бір туу бала заманымызды дарасқамыз. Мектепте оқу жылларында бір мектепте оқығанбыз, ауыл мектебінде бір оқытушылардың қолдарында білімлер ағамыз. Мектепте ары оқыған оқушылардың аттары дайым оқушылардың да оқытушылардың да аузында болады. Өлмесханды сөйткенде мектепте де ару танитан әділер көтересі де ол 8-ші класты әтлетшелі құтылып. Біз заманда 9 класстан сынту, 8 класстан соң оқымаға кетеді әнеді оқушылар. И 8 класстан соң ол Черкесктің педучилищесіне оқымаға еді. Мұнда яғни біз бірге болдық. Біз үш қимас болып, бір мектептен, бір ауыл мектебінен барған болып. Лиза, Ксиева, Баток дейді әне, оны үшін аты Баток, Өлмесхан, мен бір күпте болдық. Ол мектепке дейінгі оқытушыларды әзірлейтін күпте. 4 жылды бірге оқығамыз, бізді зат біріктіретін еді. Қайым оқуға ұмтылыстық, ортақ қызықсынуларымыз, ауылда да бірге, оқуда да бірге болып. Айтып озайым, үшеуімізде біз қызыл дипломға айтпай керек болмаса да, дипломларға құрдық. Сон еоларымыз қайбір басқа болды. Мен қаймайым айыл бақтысын түздім, олар Батукпен екеуі не Қабарды Балқар Республикасында университетке оқыма кеттілер. Өлмесхан Романа Германский филология факультетінде англичан тілінен жоғары білімлер алды.
Сон икон яшауда да тілмізқан етмісілер ақында барысынды білемін. Не десен, бір ту он ақында газетамызда баспалаулар еткеміз. Мен өзімді еткемін, 18-ші елді оқытушын күнді мектепке барып, міне қолығымызбан барсақ, или телефон арқалы сорасақ, егі оқушыларын атларын атаңыз десен, сорын санында обязательно тілмізқанда тайтан елдер. И міне 18-ші елді тек міне бил биылдың ішінде январь айында түрлі тармақлардан сауғалаулар озытылар правительство енді. Сорын санында Үлмесханда бар еді. Оны Йоғары, РФ Йоғары Советінің федерациясының атынан сыйграмматамен сауғаладылар. И екінші баспалауымыз тек міне биылдың ішінде бая оқытушының күнінде оның ақында яздық. Сон үшін оны етімсілер ақында, барысын ақында білемін, деп айтпа ойлақпан. Үлмесхан іс-әрекетін оқуынан сон шақарда басылады, СПТУ семейді о заманда. Ансын мектепте құлғытты, и ноғайларын көплерінде болып, керу яқларда бақтысын сынады өзін. Ем онда да өзін атын тек игіліктермен айттырған оқытушы. Ең қайт бір етімсін айтайым, ол не... Яңы Уренгой қаласының басшысының сыйграмматасына тиесілі болған онда да Ямал-Ненец автоном округын департамент, білімлендіру департаментінің сыйграмматасына тиесілі болған 2013 елді онда Нью-Йоркты йоқламай, Нью-Йорк он штабын йоқламаған, Нью-Йоркты йоқлауман путевкаман сауғаланар. Ол ондай сауға сирек кім тиесілі болады. Онан басқа, юртымызда да, ол 14-ші жылда, яғни юртымызға қайтып, со бая өзі Сигон школасында мектебінде, шахар мектебіне құлғыт басылады. Ем, мында да юртымызда ол түрлі үлшемлі сауғаларман белгіленіп тұрады дайымды. Регионлық, қайдам, РФ министерство, білімлендіру министерствасының сыйграмматаларына тиесілі болған. И 14-ші жылда, по-моему, ол ана американ Россия-американ конкурсында англичан тілдерінің оқытушылары арасында бірінші кезуінде бірінші не орынға тиесілі болған. Сондай не құлға ақында айта келіп, Үлмесхан адемшілік, адем қасиетлер ақында да айтпай болмайды. Ол сондайда игі әйелді тәрбиеланған, көп балалы әйелде, бұл әйелде бар балаларда тиісті тәрбие, білімлендіру алғанлар. Ол әйелде икон бір қыз, и дөрт нелер, бебелер бар. Иконлері Эдик, ол СПТУ-да мастер оқылғы өтеді. Расул, ол құлқпан әжетсізле орталығынан ой районында басшылайды. Онан сон Ивай, ол құрушы, ем Мұрат қардашы, ол врач боп қолғы деді. Аты ару белгілі, бек ару кеспілі ұста деп санайдылар оны. О Мұрат туатанда біз педучилищеде оқитан ек, сіз оманда сүйінші айтып кенеді, мұны уже иконияс боп қолғы деді. Әлмесхан бек яныплі. Міне сөйлі қартылығында авасын ноғайда қайтып айтылады. Ауырған ерінде ятқан деп айтылады де, сонды қыза өледі. Қардашыларына десен, дайым ярдам қолын созбаға азыр, орын балаларын өзінді күнде көріп, егін насихатшылар болады олардың. Ем, міне ауыл арасында да, көп адемлер разылықпан еске аладылар Үлмесханды. Оның қолында оқыған балалар, дәлі сөйлі қайтып, егі білімлер, қосымша білімлер алмағасы, оны репетиторства барадыларды. И оның қолында көп балалар оқиылар. Ем айтқанды, сөйлі мектепте де, оның көп оқушылары, йоғары оқу отанларында оқиылар, олимпиадаларда еңгелер. Сонды, мене, например, Москвада айтпаға. Иго оқушыларының бірсі, по-моему, мені Керейтова Изабелла, Каракава Милена, Москвада, біреуі бизнес-туризм институтында, біреуі МГИМО-да оқиды, по-моему. Ем онда да бек йоғары етімсілер көрсетілер сол англичан тілін білулерінен.
Эм, тағы зат айтайын, бил әлміз хан мерекелі елі, со сегон қимасыма, со қайды маратлар бар, яшауда солардың толғаны сағынаман, Арбатында, құлығында йоғары етімсілерді сағынаман. Үлміз хан Кубековады, біз дерес берген шағында йоқладық, емсақ сөзі мен, ел шырайыман, бұ адем оқушыларыман тіл бірлік тау білет ағаны сол сәтлей көрінеді. Ол бізвен өз ойларыман бөлісті. Үлміз хан Хусинына көп келлар артта, сіз өзіңізге мен оқытушының кеспесін сайладыңыз, бұлын кешім сол елді алып барасыз, Аллаға шүкір икон етімсілерді көрсеттесіз, балаларыңызда өзіңіз икон етімсілерді көрсеттеділер, ама бұл сайлауыңыз бір себептен басланған бұр. Копилар артта сіз педагогикалық училищесіне түстіңіз, соңында англичан тіліне балаларды үйретпегеден мұрат салдыңыз. Қалай басланды да, кім себеп етті да, кім ел көрсетуші болды да, бәлкім ондай адамдарды бар көрді. Мен яшауымда нәсіпледім деп санаймын, менің яшау жолымда мені оқытқан адамдар әрбіршінде көтер әрбіршісі маған назам көрсетіп, маған оқу берген, әрбіршінде ұқсағым келеді әне. Ең біріншісі, конечно, жатқан жері енетілі болсын, Мұратхан Күмбраевна Есенеева. Сона дей болып платогым деп салып, сона дей болып урок берсем екен деп ойланатаным. Онан соң 5-ші класқа келгенде, уже 5-ші класқа келген заманда класс руководителіміз, ем орыс тілінен оқытушымыз Бондарева Клавдия Николаевна. Оның әрбір сөзі, оның жүрісі, оның тұрысы, ондай болып менде білгім келеді деп, басында ойланғаным орыс тілінен оқытушы болақпын, Клавдия Николаевна ұқсағым келеді деп. Математиканы учителіміз Лидия Хамзатына Рыбаданова ол сонады еді. О, историядан Әлі Пасович Казанлиев, оны энциклопедия. Орын кәждейіне әрбірісіне құсағым келіп, сондай болғым келіп ойланғаным. Англичан тілін бізде школда аз веретан әділер, неге десен, пастаяны бір адам еғі доқытпа. Пятигорск институтынан оқытпа келетан студентлер. На тілма аз веретілер, сон білгім келеттіп. Ойлан тұратан, и соңында со англичан тілінен оқытушы болды. Қайтып қалай болды да, мұне мен сіздің қимасларыңызын айқасқанда да, олар айтадылар, ардайымда бірінші, ардайымда қайдам тек бесілерге, оның сұн қызыл дипломға, сонды нызам өзіңді қайдам сынап білмеге, тұрғыстыпаға, оқымаға дәнде қайдам күштап қасызды. Ұмтылысыңыз қайдан шыққан соғады? Үйдегілер, и менің ағам манасы, Исуу деп айтатан еді. Бір заты итек болсаң, әрі өтвет. И әрі өтвет пек болсаң, басылама деп. Соқсап, даже үйді сыпыр үйрет отырған заманда, әрі өтіп сыпыр басылақ болсаң, сыпыр. Бас әрі өтвет пек болсаң, басылама деп. Соғы көрі үйдегілер, мені қасында тұрған оқытушылар, оқытқан оқытушылар, солардан көргенім деткенмен, атам, анам. Солар ма пример болып тұрғандар. А мен бүгінгі балалар қайда сіздің ойыңызша олар білімге ұмтылысы, қайдан сөйле айтамыз, біз біздің балалар, мен өсіп келетін балалар бізге көре ақылы, бізге көре көп аңлайдылар. А мен білімге ұмтылысылықтар қалай екен, тілдерді білмеге сүйгендер табыла ма ішлеріне? Біз айтатын алдын тыңлама затта жоқ, көрісте затта жоқ урокта. Қолымыздан борман даскамен құлақ өтеді анек деп. Әсілі көтерізетті бар, көп тыңлайдылар бізден басқа. Даже қайдай музыка сүйесіз деп сорасаң да айтып басылайдылар. Мен айтамын, мен оны дейден тесткен жоқпын, о қайдайды деп сейірім қалады. Көп тыңлайдылар, көп оқидылар, интернетте көп тұрадылар. Сол көрі оларда амалары көп үйренмеге. Может, со добра змешать тете вор, ойланаман. А так, олар көп біледілер. Көп біледілер. Сонан себеп, мен айтаман, англичан тілін білгендерге, дүнияда яшау бек ашық. Қай ерде сүйсеңіз, незат болыңыз кесе боляқсыз. Мен көп примерлер көрсетемін. Мен сөйлеуі министр по делам национальности, печати, Альберт Кумуковты көп кере, нызам етіп салам, не етіп саламан, үлгі өтіп көрінісет. Неге десен, ол ма 7-ші класта кейін заманда, мен сонады құлығы чекпен, басқа қырыларға бар яқпан дейінде, сейірсінің ғане, қайты бетер екен ау соны деп. Мені яшауында болды. Англичан тілін бек сүйді, бек оқыды, бек білді. И зат айтқан болса, со заты болды. Тысқалаларға да барды, үшелі онады икон құлықты ергістеді. Оның соңы айтаман өзімі сөйлігі балаларым, менің сөйлі оқытқан балаларым, өзімі класының руководетілі оғанларын, үш бала Америкадан, Еуропта яшап, сонда құлық өтеділер. Біреу даже бизнесмен.
Оларда сөйтіп англичан тілін бек сүйетан еділер. Біріз нар оқымадыз көн заманда, сіз қайсы спецшколды оқыласыз, біз ауылды оққамызды енді енанмайтан еділер, дейді. Света Харченко сөйлі Москвада банкте ғылығы деді. Сол университет оққан заманда айты таныды. Сіз қайырды оқыласыз ауылды оққамызды, англискейді қайырды оқыласыз, деді, ауылды оққамызды. Ауылды ұстақымын беріле маша англиске деп сейретті танелер дейді. И мені соңын күнірді әкеліп налар қызларға да көрістім. Милена Каракаева, Руда Енде оқиды. Конкурс переводчиков 45 университетін студент үшінді бірінші болып шыққан. Аше. Олда сөйтіп, мен айтаман, маға тыншайын мағай вермей танеділер. Дана книгады оқиыңызды англиші, на киноды қарияңызды англиші деп урокта сөйтіп тұра танеділер. Баларының тылыслары, икон көп. Соларды орға үлгетіп саламан, көрінісіп саламан. Оқысаңыз, яшауыңызда көп затты табиақсыз деп. Ісіңізде айлақты көп етімісілер тапқасыз, сіз айтқаныңызды сол етімісілердің тамамы болды. Балаларының етімісілері болады, өздерін көрсеткені, көп елдерді өздерін көрсеткені. Сіз өзіңізде іс-әрекетіңіз бойынша, оқытушылық бойынша, жоғары етімісілерге жетіскесіз, тек мында қол өткізесіз, басқа елдерде қол өткізесіз, яшау жолыңыз, істеген жерлеріңіз. Педучилищеден оқытылғаннан соң очно университетке Кабардино-Балкарский госуниверситетке түстім. Романо-германская филология и зарубежная литература и англичан тілінде ойлақтып сүйіп бардым сонда. Мен онда түскен заманда есік алдында бір күн математиканың оқытушы Марастың педучилищеде оқытқан Сарукен. Сен мұнда зәттетесің, мен мұнда оқуға түскенмен англичан тілінің оқытушысы болғым келеді енді. Сен математиксің де англичан тіліне сайлағасың деп сөйтті ма. Университет оқытылғаннан соң бірінші жылымда мында ССПТУ 17 деп айтылатын еді, сөйле колледж аграрный. Сонда бір жыл қолға түстім. Онда англичан тілін эстетика предмет преподавать етті. Онан соң бір жыл қолға түстілместе мында бір учитель ауырған заманда орнына келіп қолға түскенде мен мында шақырдылар қалыңыз деп. Шақырға. Кашароков Мариста Геричмда директор еді сол заманда. Қағын кемейміз деді, мен келеттін. Әші қағыңыз деді. Сөйттім де қалдым. И мында қолығы өткенмен, 21 ел қолығы өткеннен соң, елдасыларым шақырып, Новый Уренгойға кеттім. Новый Уренгойда ровно 10 ел қолығы өттім. Онда да бек икон етмісілерім бар деп санаймын, неге десең, оқып құтылған балаларым гимназия құтылғаннан соң тықыраларға оқымаға кетеді әнеділер. И жоғары көтеріп бек икон етмісілері бар еді. Международный олимпиадада месталар алатан еді. Онда маға Россия Федерацияның министерство образованияның грамотасын берділер. Икон етмісілерім үшін губернатор мені 10 күнгі Нью-Йоркқа 4 жылда бір қайта жібереді. Ознакомительная поездка штаб-квартиру ООН деп сонда жіберді. 8 ең ару бала округтан, бір оқытушы, сол мен, сол 8 баламын, бір оқытушы, 4 жылда бір жібереді әнеді. Сөйтіп барып келдім. Қалай еді, шы мен бірінші келе қыз қалға шыққанда, Нью-Йоркқа бекінді, міне әлігі заманға келісті, үйкон мегаполистен бірсі, сізді қалай болсыды? Бізді әлемет ерлерді әкеттілер, әлемет ерге көрсеттілер, әлемет елігіз болды оғында. Балаларға да таныстырдылар, консульствада да бізді қоршаладылар, айшы қош көрділер. Құрыттың ішіндегі салай игі ерлерге, театрға кеште қыдырттылар. Көтері затқа да балалар асыбені бек көтері сейерсініп, бек яратып сөйтіп келді. Тек біз айтамыз, зат ерімады. Нарайтам, бізде Москвада, Санкт-Петербургта метромыз бек әрі Нью-Йоркта анандесе деп сөйттілер. Ата көтір затыда беге аратып, оқығылары келіп, солардың ішінде мында оқымаға келіп, біз дейтан балаларда бар еділер. Ашы, беге арады. Бір үргесе ел құлық өткенден сұн, сіздің бақытыңыз сүйтті зөлі, сіз туған ерқа қайттыңыз, неға ем сонда еткен құлық басылаған? Басылаған ерме, сонда да саат тағы да өзіміш қолыма қайтып келдім. Басқа ерде құлығы талақтыман, икон қолыққа да шақырған әділер. Мен өзім коллективімге үрінгі, мен құлығы өткен оқытушыларға. Балалар өзі басқа болған кенеде осын, мұна әркен шақырды өзімгі бек елі көрімен. Мұнда басылағамын, мұнда көп адамлар танымын.
уже балаларым, оқытқан балаларым, балаларын оқытаман. Сода сейер аши. Мне ирлепте сөйлі айтып озамыз біз балалар, мне балаларын ақынан айтқан заманда, оқушыларыңыз, нақанда бай айтып озамыз, солардың ішінде ме ұмтылысылы балалар, Сөйлегіне арқада, не әлі көзіңді ғызан, не әлемет балалар бар. Тағыда бір сұрау, сіз бір кезде үкіметлік барларға да тиісті болғасыз. Ол республикамыздың сырлы оқытушысы. Тек не онда дейтәрі, мұны бұйылдың ішінде сізге мерекелі елді алып қарағанда да Совет Федерациясының сіз мүсірі қатнала тиісті болғасыз. Салы барларыңызды алып қарағанда, қайдан бақтау қарларыңызды алып қарағанда, өзіңізді үйдеңізге еңдейді болып, Қайдам, әр заманда сон берілік десе, менен басқа-басқа біреуге қарыңызда саны деп тұрытамын, басқаларды өзімден жоғары көріп. Әр бірісі де бағалы, біріншісі, мен жасым өзім о заманда 1994 жылда Карачаев Черкесен сыйлы оқытушы деген ат берілген заманда. Сал қардаш қауымызға немізге бек икон көтере сүйініші дұл. Сол есінде ғам бұр, онын соң уже анақанлар ашы. Сол қаған ашы. Мене айелі ақында айтқанда, еліміз көріп әйелерін бірісі, бізді мүлетімізде қалқымыз алла башқыр ару айелер көрдем, солардың бірісі мүлесінің Кубековтардың айелі өзі бұрынғы тұқым, бұрынғы ұру. Сіз белгілеріңізге Әйеліңіз ең икон боласыз, сіз ең икон боласыз, бебелеріңізге әрдейтін құшағыңызды яйып тұрғасыз. Мұны әйелі ақында айтқанда, сіздің өзіңіздің тәрбиеңіз ақында айтқанда, қайдай әлде сізді мұны ата-анаңыз тәрбиелағанды? Незатлар сіз өзіңізге, өзіңізден соң өсіп келе тұрған бебелеріңізге үйретпеге шығасы Өзімді образованиесі, высшы образованиесі несі ең болған атам десен, техникум дұқтылған еді. Анам көп затты аңламаса да, ұрау кеттіңіз бе еттік, қала айшыма оқыған затыңды деп айтып басласақ. Учителді заман өлі айық, сен ақырын-ақырын сөйлеуініңді. Енді бір қайта әрі өтіп айташ, енді бір қайта оқыш деп. Бірінші буквата анамыз өз язып білмесе де, ярасы ғытып язбасаңыз бөлі ақты, сіз басты басқа қағытқа язып ярзыңыз, онан соңанда көшіріксізді. Сөйтіп қасымызда кәрлеп көп тұрған бала заманда кішкеймізді, бесеуімізді. Атамыз айта таңыды, оқысаңыз өзіңізге пайда бөлі ақты екітіп. Мен мағам ертең тұшық ярыстым, бір күнға мәмілі бұғын бұғышы өдем, балаларын қатырын қалдырма. Басты вадым бол, онан соң оқытушы болдар еді. Басты вадым бол, онан соң оқытушы болдар. Балаларым сүйемін көтерісінде. Ару оқымаса да сүйемін, бегару оқыса да сүйемін. Біз сосы әдемге яшауында икон етімізлер насып, берекет сағынып аманласамыз. Бәлі елдасылар, соныман бізім бұғынғы беруіміз соңына келді. Яқшылықтан қалыңыз.